好，大家好啊！歡迎大家就參加呢個webinar 啦。咁我哋嘅 webinar 就係 Solving Operation and Project Delivery Challenges。咁相信各位參加者咧都會面對一啲就係喺一啲 IT 嘅 project 啦，或者一啲 SaaS 嘅 project 嘅時候，點樣去 control 個 project cost 咧？點樣去做到一個 smooth 嘅 delivery？點樣去好好安排啲 resources 咧？咁相信大家都會有好多呢方面嘅諗法嘅。咁我哋 One Pacific 咧，今日就要喺呢個 webinar 咧，就會將會同大家解釋一下究竟點樣去用一啲 IT 嘅 system 一啲方法啦，去幫大家去解決呢啲嘅困難啦。咁咧，我哋今日有呢個 main speaker 啦，就係Mr. Herman Yong 同埋Mr. John Ho。咁 Herman 咧就係我哋嘅 Chief Solution Architect 啦，咁佢喺呢行咧已經有十幾年嘅經驗噶啦。咁咧佢就好善於咧用呢個 ERP 啦，NetSuite 嘅 ERP 啦，去為大家去解決一啲喺operation 上面啊，同埋喺一啲 project 上面嘅困難嘅。而我哋 John 咧，哋喺呢個 IT 行業咧，亦都有多年嘅經驗啦。佢好擅長咧，係聽客戶嘅需要啦，去為大家度身訂造一套 solution 咁樣。好啦，事不宜遲啦，我就交時間俾阿 John 啦。好，唔該晒 Donald。咁係啦。咁 first of all 咧，咁我係 John Ho 啦，咁係 Sales Director of 呢個 One Pacific 啦。咁首先我想介紹下 One Pacific 啦。咁係 One Pacific 咧，其實係一間好 dedicate on Oracle NetSuite 嘅 ERP solution provider 嚟嘅。咁早至2008年咧，咁我哋就喺香港成立我哋第一個 office 啦。咁 in between 我哋陸陸續續都係 receive 唔同嘅 awards 啦，分別有譬如一啲 partners awards 啊、loyalty awards 啊等等。咁去到2022年啦，即係因為公司業務發展啦，咁我哋其實就 expand 到去台灣啦。甚至就最近我哋已經係 expand 到去馬來西亞噶啦。咁去到2024年咧，我哋亦都係喺香港唯一一間係有呢個 NetSuite Expertise 嘅認證咁樣嘅。係啦，咁呢度就係我哋一啲即係 screenshot 啦。我哋當時收到呢個 ERP Expertise Accreditations 嗰陣時嘅樣咁樣啦。係啦，咁所以變相咧，我哋其實係的確嘅喺過去16、17年，我哋係好 dedicate 係專注做 Oracle NetSuite 呢套 ERP solutions 嘅。過去咁多年啦，我哋都accumulate 唔少嘅 clients 啦，咁 from 唔同嘅 industry 啦，有 manufacturing 啦、retail 啦、logistic 啦、medical healthcare 啊、sourcing 啊、fintech 啊，甚至 technology。咁當中譬如話好切合到今日嘅主題咧，咁就其實有input output group 啦，佢哋都係用緊我哋即係一啲關於 project management tools 啊。咁其實係佢係一間 technology company 啦。係啦，因為佢哋當中有好多唔同嘅 project，咁係需要可以用到咁樣嘅。好啦，即係好簡短就介紹咗我哋 One Pacific 啦。咁以下落嚟咧，咁我就將個咪咧就交俾阿 Herman，咁就由阿 Herman 去介紹翻，咁我哋今日點樣可以透過 ERP Oracle NetSuite 呢個 ERP system 去幫到大家，尤其是喺 IT industry 去 manage 你哋嘅 projects 咁樣嘅。好，唔該晒 Herman。多謝 John。Hello，大家你哋好。今日咧我就會講關於點樣可以增加 project 嘅 profitability for IT and SaaS firms。咁我哋 One Pacific 都係一個 IT 公司啦，我哋自己都係用緊NetSuite module 嚟 manage 我哋嘅 project。今日我哋會 cover 嘅嘢就係關於我哋做咁多 project 入邊嗰啲 project 嘅 challenge 啊，同埋我哋點樣面對嗰啲 project，點樣 NetSuite 可以幫到我哋。咁點解 project 會有挑戰咧？咁 project 成日都會有挑戰噶啦，但係 for IT 公司係特別複雜啲嘅，因為我哋要幫客做 project 嘅時候，我哋好多時候都會需要同唔同嘅供應商 from 唔同嘅 vendor
一齊溝通啦，有好多唔同嘅 system，我哋都要聯繫啊，同埋好多時候唔同嘅人、唔同嘅 party 會喺入邊嗰個 project plan 入邊啦。好多時候 project 都有好多 manual 嘅 status reporting 啊，好多 spreadsheet 啊，有時啲 data 都咪即刻可以見得到，可以令到我哋快脆咁樣proactive 咁樣 reduce 一啲 risk 嘅。咁喺而家呢個 talk 入邊咧，我會用 NetSuite as 我哋嘅例子，因為我哋自己都用緊 NetSuite as 我哋嘅 project accounting module。咁 NetSuite 對我哋嘅好處係乜嘢咧？當我哋登入去，我哋嘅 PM 登入去嗰個project accounting module 咧，佢可以一次過睇晒佢全部 under 佢嘅 project，係一個 high level，佢可以睇到每一個 project 嘅狀態。For example 係咪 on hold 啊、award 咗啊、close 咗啊？So for example，如果個 project on hold，點解 on hold 咧？佢可以再深入啲撳入去 drill down，睇翻每一個獨立嘅一個 project 嘅 KPI 喺度。So for example 呢度你可以見到個 project 嘅 budget versus estimation and completion 啊，嗰個 project 嘅 profitability 啊，所以我可以從一紮 project under 我啦 drill down 到一個 project， 咁 drill down 到一個 project 入邊我都可以睇到 at high level 嘅，咁我亦都可以再 drill down 入去 project 嗰度睇翻呢個 project 入邊有咩人 assign to 呢個 project 咧？呢啲人到底佢哋嘅 utilization 係幾多咧？我可唔可以調咗佢哋嘅某啲 time 搬去第啲 project 咧？我都可以做到呢樣嘢 from NetSuite 嘅。我亦都可以 from project 嗰度咧 drill down 入去睇我哋嘅 project profitability。咁呢度我可以見到我哋嘅 project 嘅 expense 啦，我可以睇得到邊一個 project 有 profitability issue 啊，同埋我亦都可以睇得到邊一啲 project 我要 pay 多啲 attention 嘅。For example，你會見到呢度有啲紅色嘅，就代表呢啲 project 咧就可能有啲 margin 嘅問題，我要特別處理啦。咁頭先我俾你睇嘅就係點樣由 high level 睇晒全部 project。drill down 入去有啲 problem project， 再 drill down 入去有啲 problem 嘅profitability， 然之後慢慢處理呢啲問題。咁呢啲都好靠一樣嘢，就係數據要準確。咁數據要準確咧，就要啲同事準時入嗰啲數據啦。所以點解咧？我哋嘅同事咧好多都會用 mobile app 去入佢哋嘅 timesheet 啦，或者入佢哋嘅expenses。而我哋嘅 project manager 都會周不時用 mobile 咧嚟 check 嗰個 project 嘅 progress 添嘅。咁就會令到多啲人用嗰個 system 啦，數據越準確啦，咁嗰啲 management 係 more real time 咯。好啦，咁而家講 scaling 啦，因為如果你有一兩個 project，咁你就可以 manual 咁樣 manage 啦。But 個個公司 IT 公司都想 scale 佢哋嘅 business 嘅，有幾百個 project，for example。咁喺啲情況點解 NetSuite 可以幫到手咧？就係 NetSuite 咧可以幫你睇得到邊一啲 project 有問題 ，based on 你 set up 個 rules。So for example 呢度 milestone overdue， 可能你有幾百個 project 咯，但係而家你就係見到5個 project 喺度喺你嘅 dashboard 入邊，就因為淨係得呢5個 project 有 milestone 嘅問題，所以你就可以 focus 啲處理嗰啲有問題嘅 project 或者 high priority problem project 啊。亦都當你有好多個 project 嘅時候咧，你就要 manage 你啲 resources 啦。因為如果你有一兩個 project，有時你都可以容易啲揾到人。但係當你有幾百個 project，你就要識得manage 嗰個 resource， 提早 manage。你都要 make sure 你有 visibility on 你嘅 resource 嘅allocation。
你亦都同時間需要知道你每一個 resource 嘅 skill set。所以喺我哋嘅公司入邊，我哋都會有一個resource manager，就會負責 manage 我哋嘅 resource 嘅 skill，make sure 佢哋嘅 skill set 係 up to date 嘅，有 certification 啊等等。同時間咧，佢亦都有一個 job 咧，就係要同 project manager 溝通，有少少 negotiation，因為 project manager 都要接受嗰個 resource 嘅。咁based on 呢啲嘢咧，其實project management 咧喺我哋嘅 NetSuite 世界入邊咧，好多時候都係 management by dashboard 嘅。係咩意思咧？就係話我哋嘅 project manager 咧會 configure 佢自己嘅 dashboard，睇係對佢係重要嘅 information 或者 reminder 或者 KPI，然之後咧佢就可以攞呢啲KPI 咧嚟 drill down 就佢覺得佢要處理嘅 project。咁呢度咧，你會見到係成個 NetSuite Projects 嘅 module 嘅功能。To a certain extent 咧，呢啲功能咧係有啲accounting 嘅成分喺入邊嘅。而點解呢樣嘢重要咧？就係因為 project profitability、project budget 係一個 important factor on 一個成個 project management 嘅 task 入邊嘅。而第啲 project management 嘅嘢，例如 task management 啊、project plan 咧，你都可以用第啲 tool 去做嘅。所以我有見過我哋啲客咧，有啲雖然係用緊 NetSuite Projects，佢哋都有 keep 住用 Monday.com 啊、Asana 啊，或者第啲嘅可以幫佢哋做 project management 嘅嘢。但係點解你 project management project module 係重要咧？就係因為 project accounting module，所以我意思係 project accounting 咧係 integrated with 嘅 ERP system，所以你可以睇下啲 finance 嘅數據，而啲 finance 嘅數據係幫你 judge 到你嘅 project profitable 啊，manage 到你嘅 budget 會唔會 over budget 啊 under budget 嘅嘢嘅。所以最後一個 point 我想帶出嚟就係 NetSuite 嘅好處咧。除咗你喺個畫面見到嘅 points 咧，就係佢係 enable 你嘅 係 enable project manager 可以做到 data driven 嘅 decision making 㗎。嗰啲 data 入咗去 system in real time 之後咧，係可以化成為一啲 KPI 或者 dashboard 嚟幫助嚟幫助 PM 嘅。At the same time 咧。因為 for example 我哋自己嘅公司做咗好多個 NetSuite project 㗎已經，我哋而家 based on 入邊嘅數據，我哋可以睇得到每一個 project 花咗幾多人，賺咗幾多錢，而呢啲 information 咧係可以幫到我哋第日有第二個 project 嚟嘅時候，我哋可以好快知道應該報幾多錢，用咩 resources，係啦，所以呢啲就係點樣 NetSuite 嘅 project accounting module 咧，係可以幫到一個IT firm 嘅公司咧，去 effectively manage 佢哋嘅 project。如果有咩問題，隨時揾我或者阿 John 啦，唔該晒大家。好，唔該晒 Herman。咁接下落嚟咧，就去到呢個 Q&A 嘅 session 啦。咁我哋咧而家都咁各位觀眾可以喺 chat box 嗰度去放啲問題啦，又或者可以隨時去發問都得嘅。嗱，好咦，我見到我哋 chat box 嗰度已經有第一條問題啦，就係有觀眾就問啊，如果我用緊一啲project management tools 已經，咁點解我仲需要去用 NetSuite 去 manage 我嘅 project 咧？係啦，多謝晒 Donna 呢個question 從嗰個觀眾嗱，如果你係有第二啲 project management tool 咧，
係輔助你 project，你可以 keep 住用嘅。但係我會覺得嗰個 project management tool 咧，好大機會係冇 expenses 或者 finance 嘅成分喺入邊，好大機會好似 Microsoft Project 或者Monday 嗰啲 data 係 offline 㗎。喺 ERP system 入邊咧，先至會 keep 住最 up to date 嘅 resource 嘅 rates 啊，expense claim 啊，或者同 project 有關嘅billing 啊，就會有啲 information 喺入邊。所以如果你要睇到 project profitability，你係必須要攞 data 從你嘅 ERP 系統㗎。而呢個原因就係點解你要 keep 住有一個 project 嘅 module 咯。In addition to 你嘅第啲 toolset，嗱我亦都可以咁講，NetSuite 入邊咧有 project milestone 嘅，有 project task 嘅。你如果覺得係適合咧，你可以用，你亦都可以用呢啲嘢。我而家見到我哋有啲客都係咁樣用㗎，佢哋就冇用第啲tools 啊。However，如果你係一個 construction company，for example，或者你有例如幾千個 lines of task 嘅，咁喺個情況咧，你會覺得你用一啲 third party 嘅 tools，例如 Monday 啊，或者一啲 Asana，可能容易啲幫你 manage 啲 task 嘅。所以你都就呢個原因咯，主要點解你 is not a one or another 嘅問題咯，係你要攞 project accounting 嚟 complement 你嘅第啲嘅 project tool，令你有一個 full picture on 你嘅 project。好，唔該晒 Herman。咁我哋咧而家就收到咧就第二位觀眾嘅問題啦。咁佢就問啦，如果我有呢啲TM tools 嘅話咧，即係我本身已經有一堆呢啲 PM tools 咧，咁我點樣去做一個 integration 咧？即係如果本身咧，即係我用緊嗯一啲 management tools 嘅話，嗯，嗱呢個 good question 嚟嘅。咁 NetSuite 咧本身咧就係有好多 API enable 嘅好 standard web-based API 嘅 availability 啦，咁講啦。我可以有啲RESTlet 啦，有啲人已經寫咗一啲application 咧，係可以 integrate 一啲project management 嘅 tool 咧入去 NetSuite 嘅。So for example，我哋亦都有啲客佢會用 Zapier 嘅 tool integration tool 咧嚟 integrate Monday.com 嘅 task 擺入去 NetSuite，或者由 NetSuite 會攞 expense claim 啊、inventory 嘅 information 咧，會搬去 Monday.com 都有嘅。咁呢啲嘢有幾難做咧？其實而家有咁多出邊咁多 third party 嘅 software，例如 Zapier 啊，或者嗰啲Dell 嘅 Dell Boomi 嘅 tool 啊，for example，Sligo 啊，呢啲係可以幫你integrate 唔同嘅係application 一齊咯，with NetSuite。OK，唔該晒 Herman。咁我哋咧有嚟到第三條問題啦。咁呢位觀眾咧，佢就問，即係聽落去咧，NetSuite 就比較 focus 落喺呢個 project finance 上面啦。咁佢就問啦，可唔可以分享多少少用從呢個 OnePack 嘅，即係我哋 as a consultants 嘅經驗係點，即係用呢個 NetSuite Project Finance 嘅經驗咧？嗱，我就咁睇咯。如果你係一個 project focus 嘅 organisation 咧，你嘅 business model 係好 project based 嘅。咁喺 project based 嘅 business model 入邊，你會諗兩樣嘢。第一 continuous improvement，第二就係 project margin control。大家都知道，好多 IT 公司
主要都係做兩樣嘢啫，賣 software 同埋賣 service。咁好多時候你為咗賣 service software 咧，你可能喺 service 嗰度咧，你要睇長遠，可能頭一年啊pricing 咧，for 你嘅 service 唔可以太貴嘅。喺咁嘅情況咧，你要好 carefully manage 你嘅 project 嘅 cost。所以喺度咧，我哋 at least for One Pacific 啦，我哋會 make sure 就係我哋嘅我哋會喺 system 入邊睇翻，咦，原來呢個係 crypto 公司嚟嘅喎，我哋咪2年前、3年前都做嗰個 crypto 客嘅，我哋就會入翻去睇翻，原來呢個 crypto 公司，我哋幫佢做個 NetSuite implementation，我哋花咗咁多錢嘅人力，花咗咁多時間，因為我哋啲同事會擺翻 time sheet 入去 system，我哋知道花咗幾多時間喺個 project。咁我哋嘅同時都會報銷噶嘛，報銷嘅時候都係會用翻 NetSuite 去報銷，咁我哋知道呢個 project 花咗幾多 expense 喺入邊嘅。我哋可能會請啲 subcon 啊，咁啲 subcon 都會報時間用 NetSuite 嘅喎，用我哋嘅 NetSuite system 報時間入去，俾我哋睇得到佢哋花咗幾多時間。咁我哋總共知道，原來做一個咁嘅 project 係需要咁多錢，需要咁多時間。咁令到我哋嘅 finance 入邊咧，當我哋 manage 我哋嘅 project 嘅時候，我哋就要 make sure 我哋攞過往嘅經驗 from 嗰個 project module 去決定我哋而家應該點樣報嗰個適當嘅 cost price 嚟令到我哋有一個 at least 一個 acceptable 嘅 margin 咯。係咯，係咁樣做嗰個 financing 咁樣嘅 management 咁講啊。好，唔該晒 Herman。好，咁我哋時間都差唔多啦。咁如果咧其他觀眾咧有更加多嘅問題嘅話咧，都可以隨時去聯絡我哋嘅，可以聯絡One Pacific 啦，即係將你哋嘅 enquiry 咧寫落去呢個 info@onepac.net 啦，又或者係打我哋嘅電話啦，或聯絡 Herman 啦，同埋 John 去問翻你哋嘅想知嘅嘢嘅。係啦，咁今日我哋嘅 webinar 咧就去到呢度啦。咁好多謝大家嘅參與啦。咁我哋好希望咧，NetSuite 咧可以幫助到大家。好，多謝咁多位。